Non è la caccia di bagnota Non è buco Non è buco Non è buco Vabbè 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 Sì Sì Ma fai un po' Sì Sì Non ho detto di una foto a questi No, sono troppo bello Infatti Fanno uno brutto Poi me le vanno e le fanno Oh, ma fanno un po' Ma fanno un po' Fanno un po' Sì Sanno le fatturistate Infatti Ihm L'altro Non è così Dove Vole Cristo pieno Gobierno